وبيغ شو لا تايت مديست انا بخير تهنا كل شيء صح لاباس ارتمنا دوك بخير وعلى خير بالصحه والجديه ان شاء الله قد يزيد غيرنا يعني غجد انا ضغر نسيت قد يزيد توردات سير يست كل شيء هذاك يبغى بغوك ان شاء الله. المهم قاسني الرز ديالنا نتاع نوطنا الرز دا في الانتير كل شيء ايوا. المهم اما سل غافتي مشيت بلا الكوزينه نضود لنا تقديم تيني قديم اللي كلشي خفو قبوت كلشي تحلاو ديال الصح على كلشي ونتمنى داوني عجبو دابا انا نتعشقت كوني عشقني يا داونا ان شاء الله. سي المتابعه سي تابونا ونورتي انا ابوني الى قناتي ان شاء الله قد يسوى داير المزيد اسداد الحال ان شاء الله. ايوا المهم تبارطاجا معنا تمتوك هذاك على العالم ان شاء الله تاع الميرتن. تشاو les amis, bonjour à tout le monde. Aujourd'hui ça va être une nouvelle vidéo encore. Là on va remplir avec du bois, on va allumer et là on va mettre la bête avec un petit moteur qui va faire tourner le... C'est bon pour la santé, c'est dans un endroit magnifique, en plein les bois. T'es pour faire les courses, ça? Non, plus peur. Ça réveille ça. Ça va t'envoyer au pays. Exactement. Non, mais le pire c'est celle-là. Ouais, ça c'est bon ça. Oh non, c'est pas bon. Là, tu vas passer un quart d'heure. Oh, ça suffit. Ah, moi je devais recevoir les micros qui se mettent ici. Ah ouais? Ouais. Mais là, tu m'entends? Ouais. Prends 2 autres coups. Ça, c'est fréquent. Ça que ça réveille. Est-ce que tu as prévu des invités surprises aujourd'hui? Oui. Toujours? Ça va être une cuisine un peu différente que les autres. Hein. Ah ouais, tu connais hein, chacun ton truc quoi. Ouais, voilà. C'est ça. Là, ouais. C'est un kilo énorme. Ah, qui je prends des forces avant De commencer. C'est toi qui te fait plaisir, ma gueule. On va aller mettre sur la braise. Petit cochon de guitare. Il y a la soupe. C'est là, ta fille. Tiens, c'est là. Peut-être là, voilà. Je pense qu'on est bien là. Voilà. Merci. Ça va être bon. Tiens, comme ça là. Ah, la kiss. Ah là, c'est qui? Regarde, il est épais là. Ça fait un autre décor. Ouais, d'année, je serais encore un autre. Elle a le délire encore. Et ça fait la salle. Faire les photos, travailler, rigolade. Voilà l'endroit d'un petit méchoui qui va tourner ici avec un petit moteur qui va faire tourner ça va cuire petit à petit, allez 2 heures à peu près, accompagné d'une gamelle de riz comme d'habitude. Hein. C'est une cuisine des anciens, loin des gaz et de l'électricité, avec la braise, il n'y a pas mieux. À déconnecter, donc ça va être une belle journée encore. Si vous aimez ce genre de cuisine, n'hésitez pas à liker, partager les vidéos. Donc vient d'arriver là, avec la petite brume du matin là. Il fait un peu fresquette, mais bon, c'est le... Ah, la kiss. Yallah, ça veut dire quoi? C'est parti. C'est le transport ça. C'est notre transport. Ah, pas de charbon, rien des trucs, tu vois. Ah, là. On va essayer d'allumer le feu, hein.
Le temps est un peu humide. Faut rien lâcher. Bien. Faut de la bonne braise pour que ça cuise bien. C'est un peu long, mais en fait, au final, après, le goût c'est différent. Pas au micro-ondes et au gaz. Mais ça demande plus d'effort, de patience. À la fin, voilà, le résultat est différent. C'est l'amour. Là-bas, dans ton pays, il y a beaucoup de gens qui parlent berbère. Vous êtes une grande communauté là-bas quand même? Ouais, il y a beaucoup. Ouais, c'est cool ça. 75%, je crois que c'est des berbères. À chaque fois, tu sais, la langue est toujours un petit accent différent par rapport à l'autre, tu vois. Ouais, c'est ça. Après, c'est la langue arabe, avec ça, pour que tout le monde comprenne. Ça crépite. Ça, c'est quoi ça? Plein d'eau. Vas-y, tu me mets où? T'es rapproché, t'es rentré dans la braise ou quoi? Ok. Il y a un petit fécoce. C'est pour avoir de l'eau chaude. Il faut qu'on la croise quelque part. Voilà, fais ça, tu vois. T'as de l'eau chaude, tu vois. Oh là là là. Maman mère. Bon, c'est pris un couteau neuf. Ah ouais. Là, ça va couper de la barbaque. Ça réveille, hein? Là. Le métier de cave dedans. C'est vrai, hein, le truc. C'est ça que c'est bon, tu vois. Allez. Le thé. Pas des fécos. Tac. Puis théière. Huile d'olive. La base, hein. La fécos. C'est le fécoce, ça? Du grain. Ça écrase. Je vais chercher une petite grille. On va poser notre fécos dedans, non? Je reviens à tout de suite. Ouais, je vais avoir besoin d'un petit déjeuner quand même parce que là, on a faim. Il y a un petit jus de bienvenue. Hein. Tu sais comment, hein? Ah, on est pas bien là, sérieux là? Oh là là. Moi, ça. Oh là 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 là. C'est mignon. Là. Faut que ça booste, hein. La belle couleur. Ah, la kiss. Santé. Ah, la tienne. Ah, il est bon, il est bien frais là. Hein. À la kiss. On va passer au petit déjeuner. Putain, il est bon. Hein. Ah, encore un petit goût de genre. Ça rafraîchit un peu le moral, non? Ouais, oui, ça réveille tout, hein. Je sais pas pour toi, mais moi, en tout cas, pour moi. Ah, c'est de la belle couleur ça. C'est pas moi qui va goûter ça. Hein. Il m'a su. C'est vrai? Allez. Check. Il n'y a rien de grave, gingembre, citron, curcuma et piment. C'est tout. Pas que les gens disent ouais. Franchement, il est bon. C'est de la madre. Ça, c'est quoi ça, l'ombre? Ça, non? 14h. Oh, ils sont trop bons le café. Bon.
doser. Où là? Et dégager le CO2, hein? Oh, déjà. Ouais, de la bonne braise là. Ça demande un petit peu de temps, mais tout le monde est pressé, tu vois. On est dans un monde de speed. Les gens, tu vois, ils font tout ça à la vite. Trop de stress, trop. Il n'y a pas mieux que des journées comme ça ou une vie simple. Revenir à l'ancienneté, quoi. À l'ancienneté. Et bah, on laisse mijoter là-dedans. On prend notre petit déj. C'est beau, regarde pas mal de place. Oh, de quoi on a besoin, ça c'est notre cuisine. Hein. C'est long ça. On a plus de place. Qu'est-ce que t'en penses? On met la bête à cœur tranquillement? Il y a de la braise, tout ça, non? Ouais, exact, je suis d'accord. Après, on attend pendant le petit déj et voilà. Il y a de la braise, tout ça, c'est bon. Attaché. T'as vu notre cuisine là? Elle est pas mal, hein? Simple et efficace. C'est bon, hein? Simple et efficace. Ça nous dit bien un peu. L'eau a réussi à se chauffer un peu. Ouais, elle est bonne, hein. Attention. La bête. On va faire des petites brochettes avec ça. Et là, ça va être bon ou pas? Ouh là là, ça découpe. C'est pour l'apéro ça. Ouah, on va manger les brochettes. Les brochettes. C'est pas maintenu quoi. Ouais, j'ai raté le bas déjeuner. J'ai pas bas déjeuner à l'intérieur, ouais. Il est pas encore. Ça, c'est quoi ça? C'est des épices que j'ai fabriquées moi-même. Yeah. Ça vient d'où? Ça va des petits fruits là-bas là. Ça là-bas, là. C'est de chez moi, ici, à côté. Le ménage est vite fait quoi. Surtout on va remettre encore sa sauce. L'huile d'olive. Soit deux, hein. Ah, c'est de la biche ça. Ça, c'est quoi? C'est de la biche. La bichette. La bichette. Ok. Pick-up. On commence à se faire tout vieux, hein? Je te jure. Plus tout jeune prend. Le temps passe. On me raconte tous ces instants à jamais. Ça toi. Dieu merci. Hein. Regardez le petit soleil là. Ouais, comment ça perce? Ah, mais tu vas montrer ou pas? Est-ce qu'on la dernière fois que t'as fait un. Ça? Oui. Oh, ça remonte, hein. Non. Ça, je crois que c'est bien, hein. La bête approche. Au bled, on en trouve beaucoup de moutons, ça va? Oui. Ça, vous, c'est votre viande favori, vous. Hein? Ouais.
Je te suis là, moi je les achète juste à côté de chez moi. Ils vont en nature. Ils mangent bien et tout. C'est moins cher là-bas? Oh non, ça a augmenté, hein. C'est trop cher aussi. La bled, elle est très très chère, bled. Hein. Ouais. Ah, franchement, il est très cher. Je comprends que c'est bon. Attends, on va la prendre. La machine. La machine, hein. La machine, c'est où? C'est laquelle? C'est là la machine. Ah là, on va ok. mettre. Il faut du jus. Ça, on va les mettre là pour que ça glisse mieux, tu vois. Oui, mais ici à Ono, il n'y a pas beaucoup de gens qui font ça. Il n'y a personne qui fait ça. Ouais, je pense, ouais. Personne. Personne qui est encore traditionnel. Ouais, moi je suis attaché à ça, j'aime bien, tu vois. Là, là, là. Bismillah. C'est gueule, hein. Ouais. Oh. Et tiens, hein. Ouais, ouais, ouais. Et le fuco, c'est prêt? Le précoce, il est là, devant toi. Juste là. Il est chaud. Ouais. On prend le petit déj. Allez, Ouais. c'est parti. Après, on attaque. Ça te dit de mettre les... comment on appelle ça? Les croissants sur le petit fer en haut là? Ah ouais, normal. Tu connais, hein. Non? Toi, tu fais quoi? Tu dégommes le truc? Moi, je dégomme le truc si tu dégommes. Ouais, oh. Mais Isma, il vient manger un petit déj? Non. Alors, ficos. On va laisser tourner tranquillement, hein. Ça passe fort. Ouais, il est accroché. À table. On met un truc sur la gorge quand même. Je vais changer. Voilà. Toute ta chaise. C'est pas beau ça? C'est nickel ça. C'est bon. Un petit déjeuner à midi quoi. Moi c'est bon, c'est croustillant, c'est chaud. Pisse des kilmons, hein. Épices de Quilmont, là-bas précisément. Pas de safran. C'est du curcuma ça. Ouais, safran. Non, pas safran. Non, nous on appelle ça safran. Ah oui? Ouais, ouais, ouais. On appelle ça safran. C'est des petites plantes qui poussent au haut des montagnes avec la fraîcheur le matin. Et ça coûte cher. Ça fait de l'or rouge. Ah oui, ça coûte même 1000 balles le kilo. Et après tu badigeonnes avec ça. Y a pas mieux, hein? Ça c'est ton pinceau. Ça c'est le pinceau du peintre. Exact. Attends, le bas du village, hein? Cuisine quoi. Hein? On va préparer quoi? L'apéro. Où est-ce qu'il est le gros coteau là? Il est là. Bismillah. C'est le QS, non? Qui aura Ça c'est bon ça. ça
c'est des rognons. Ça, c'est pas mal ça aussi. Tadunt. C'est quoi? Ça s'appelle tadunt. Tadent. Ouais, en mode berbère. Tadunt. C'est le gras. Pour ceux qui ne sont pas abonnés, n'hésitez pas d'abonner, hein, et liker, partager cette vidéo. Comme ça, et laisser un petit commentaire sympathique, ça me fera toujours plaisir. Ok? Ah là, qui se voit. On lit tous les commentaires, les gars. Hein. Partagez un max, hein. Un max, un max. Faut que ça arrive, cette vidéo, il faut que ça arrive partout dans le monde entier. À ceux qui. Ah là, qui se voit. Ça fond dans la bouche. Youhou! Calmos, ya. Pas un seul bruit, tu vois. Ouais. On est bien. La frischetta. Oh, là. Oh. C'est revenu, hein. Wow, c'est incroyable. Ok. Allez. Oh, pas mon frère. Qu'est-ce que tu fais? Regarde là, pour l'allumer, là, tu remets l'eau. Oh, mamma mia. Est-ce que tu penses que ça va être exceptionnellement bon? Ça? Sans doute. Viens mon petit copain. Comment ça fait un petit peu frisqué, c'est vrai, hein? Ouais. Et n'oublie pas, faut que ça crame. Tu mets là-dessus là, du sel, du bled. Tiens amigo, amuse-toi avec ça. Merci. Ça c'est bon ça. C'est là. Délicieux. Ouais.
Attends. Hein? Ah, c'est moi qui l'ai. Oui, bon. Waouh, wow, c'est magnifique. Hein. Bon, il est revenu avec des nouveaux ustensiles neufs, les gars, couteau neuf. Tout est un peu neuf là, les gars, en ce moment. Attention, attention là. Mon rat est décidé, les gars. Ah, normal, hein. Le rond. La petite rond, ça, non? Rose. Alors, ça cuit ou ça cuit pas là? Comment tu vois, toi? Ouais. Pas la kiss, ça. Non? On est à la kiss. Oui, man, rose. Et voilà. À la kiss. Parce que la petite gamelle, je vois qu'il est en train de bouillir. On va mettre les épices. Grosse patate douce. Ah, c'est pas là-bas. Hein. Il y a un invité qui arrive. Non. Je l'avais pas vu. Le loup, les gars, il est arrivé en mode de discrétion pour abattre sa proie. Mais heureusement que la meute de mon côté était là. Il l'a vu. Comment il va, le loup? Comment ça va, les gars? Et comme tu vois, on est heureux là. À la kiss? Ah là, ce qui même, tiens. Prends ton asseoir, le loup. Assis-toi. C'est à toi, ça? Non, bah là. Il y en a une là-bas. Il est cassé, là. Le loup est là, les gars. Ça tourne, ça? Ça tourne, ça cuit doucement, mais sûrement, tu vois. On va mettre un petit snap là-dessus, là. Voilà, c'est pas près de cuire, là. Ça fait longtemps que c'est là. Hein. Ça fait longtemps, ça doit faire au moins déjà une bonne heure, quoi. Hein. Il faut au moins 3 heures là-dedans. Jamais, Hein? je pense. Donc Oui, tu es. cuit, là. Il est où? C'est cuit, quoi. On est heureux, Ça va, quoi. il fait beau aujourd'hui. Ah bah oui. Avec mon frère. Il avait froid à l'instant, là. Vas-y, serre-le un petit verre, s'il te plaît. Ah, c'est les petits cocktails Molotov. de bienvenue. De bienvenue. Ouais. Ça, c'est les. Comment on appelle ça Ça, ouais. en Russie, là? Ça boit cul sec, hein. Le loup. C'est pas moi qui va goûter ça. Hein. Il met le sucre. C'est vrai? Ouah, c'est quoi ça? Qu'est-ce que j'avais dit dans la vidéo? Ah, quelqu'un qui aime bien le sucre, tu vois, impossible. Voilà, C'est du jus d'orange. Ah non, mon frère. C'est du gingembre, ça. Ah. Ah, vous avez eu le loup là, vous l'avez eu. Là, moi j'ai vu jus de pomme, de la bombe, tu vois, un bon petit jus de pomme avec jus d'orange, j'en sais rien, j'ai vu. Et là, le goût il va rester dans la bouche, là, il va falloir que je mette un truc dans la gueule. Là. Va chercher la brebis. Va chercher franchement là. Ah, vous l'avez eu le loup là. Ouais, mais ça a la tête d'un jus d'orange. Hein. Juste la tête alors. Ouais. Potable. Oui. Ah, parce que là, ça vous m'avez fait avaler. Fresse. Vous avez eu le loup là, vous l'avez eu. Moi, tu sais quoi, moi je kiffe cette boisson. Hein. Ah ouais? La vérité, moi je te le bois tranquille. Bon ça. Je sais que c'est au machin là. Bon ça, jamais t'es enrhumé, jamais machin. T'as mis quoi de bon gingembre? Un petit peu de piment de cayenne. Gingembre, curcuma, citron. Et c'est quoi qui fait tout le jus là? Il y a de l'eau avec, non?
Oui, de l'eau. Pas de jus? Plus d'eau. De l'eau. De l'eau. Il est loin la gamelle, il est loin, il est loin, il est loin. Attention là, le loup est en mode cannibale lecteur. Si le loup a vu la moindre petite belle, fiac. Toutes les semaines, il la passe. Quel vieux. Vieux. Hein? Le loup guette. Le loup guette. Le loup est là. Caché derrière. Regardez le loup là. C'est le chef des loups. On ne peut pas le petit téléphone. Partage déjà? C'est un peu lavé sur la main. Hein? Non, non. Merci, ça ira. Santé. C'est le jus préféré de Isma. Chef Moira, comment ça se passe tout ça là? Et en BBR? Explique un peu. Dis-moi où est-ce qu'on est arrivé là? En BBR. Plus de la moitié, quoi. Non mais en BBR, pas plus. Alors comment se passe cette journée? Mais réponds en BBR. Là, une arrière-lase. Traduction, elle est bien. Et on a faim. Et chef Moira, alors pour vous, comment ça se passe? Au chiffre, si. Si. Au chiffre si. Au chiffre, si. Au chiffre si. Ah, ok. T'as faim? Faut mettre sur le feu. Ouais, c'est meilleur. Bon, on fait là-dedans. Santé. Santé mes frères. Alors moi t'as oublié un mot, hein. Quand tu fais le thé, normalement il y a toujours un mot. Ah, là, kiss, quoi. Non, c'est santé mes chattes. Quand c'est le thé, normalement c'est toujours ça. Chaque fois il dit ça. Allez, santé mes chattes. Bon, il faut que je retire le riz. Ou la bichette, la bichette. Regarde-moi ça. C'est beau ça. On est en train de cuire encore là. Pour ça il faut hop. Comme ça il boit son eau tranquille.
On va reculer les pavés. On va la ramener au-dessus du feu un petit peu. Est-ce que c'est chaud ça? Non, c'est pas chaud. Oh, je tiens nous là. Attends. On va essayer d'avoir. On va mettre sur les deux. Non, c'est bon là. Ah, attends. C'est pas grave. On va frotter un petit peu, mais. C'est comme ça là. Wesh. Tu l'as éteint? T'as là avec ta main? C'est bon là, cherche. Bah écoute, je vais voir ce qu'il dit avec l'autre. S'il l'a pas pris, je lui dirai. C'est la ligne droite. Oh, mais c'est de la bichette ça, viens voir. Oh, mais c'est bon. Hein. Allez, cuit les gars. On va déjeuner une dernière fois. Allez. Attends, regarde ça. Oh là là! Sauce, la sauce, apporte-moi la sauce! Oh, mamie. Chelou! Est-ce que t'as vu la barbaque là? T'as vu comment elle est belle la barbaque? Curcuma. Allez, à la qui se méchate. La bonne patate douce. Magnifique, ma chérie, magnifique. Et il fume, hein? Juste, on mange juste le riz. Ça suffit. Ah mon gars, t'as tout compris, c'est vrai, hein, si avec que ça, la fin, on était heureux. Bah oui. Voilà. Où est-ce qu'on va la poser la boue? Tu veux que je le dévisse? Il va pas tomber là? Elle est visse dans le... Il est pas, je crois. Hein. Ouais. Il va se détacher, je pense. Bah oui. Allez. Tiens, prends-la toi. Ça va pas cuire. C'est chaud. Les gars, asseyez-vous.
Goûte-moi la viande pour voir si elle est bonne là. Tu me dis. Extra. Oui. Parti. Ouais, kiss quoi. L'habitude. Est-ce qu'il y a vous aussi hein? Eh oui, Loulou. Eh Loulou. Là, on est entre loups, là. Ah, il a la question. Je peux prendre ça. Hein. Serre-toi, mon gars. Ouais, c'est des frites, sinon on le met dans le feu. Hein. T'as le plus cannibale des loups. Tout est cuit avec le loup, frère. Le loup, quand il est par accident, Hein? sortez pas. Les moyens seront mieux dans la vie. Là, il faudra on part à votre bled et on part au mien. Les gars, je vais faire. Je vais vous régaler, les gars. Je vais vous régaler comme jamais. Ah oui. Dieu merci. La carcasse. Oui. Moi, les gars, je suis connu. Regarde, t'as bouffé toute la moitié, mon frère. Je dois t'écouter. Ah, Loulou, il y a deux choses. Il y a une chose surtout, sur laquelle on rigole pas. C'est la bouffe. Faut pas rigoler sur tout. Là, tout, non. Voilà. Quand on mange sérieux. Ouais. Elle veut. Un moment, On peut rigoler sur tout. Mais, un moment précieux, ça. hein? Un moment précieux, ça. Bah oui. On peut, hein. Quand on mange, on rigole et tout. Mais quand on bouffe, quoi. On mange pour manger. Voilà. Pas de pitié avec la bouffe. Tu vois? Tu peux jouer au foot, tu gagnes 2-3 euros, tu te lèves un peu le pied parce que t'as pitié, tu vois, ça se fait pas. Mais la bouffe, tu y vas. C'est vrai, hein. Bah oui. C'est vrai, hein. Il faut pas être timide. Le loup, Mais avec la bouffe, on rigole pas avec la bouffe. non. D'accord. Dieu merci. Le loup, quand on mange, on mange. Et nous à la Réunion, on m'appelle le cul matin. Le cul? Le cul matin. Parce que dès que je mange, je chie. Ah ouais? Ouais, c'est quoi Et, Et quand tu sais, c'est que t'as mangé. ouais. C'est la logique. Non, mais moi, c'est direct à direct. Moi, je vois ce que je vais vous laisser, je vais prendre une douche. Si je vais comme ça à l'école, ils vont se sauver les mecs. Ils vont se dire, wesh, il sort d'un bois ou quoi le gars? On a des bois. Petit repas était comment le loup? Le loup. Comment il était le repas? Honnêtement, Ouais. c'est pas bon pour mon régime. Pas beau du... Pas beau du tout pour le régime là alors. Pour le régime. Voilà. Et pour le ventre, c'était délicieux. Délicieux. Ah, c'est délicieux. Ça a bien fait plaisir alors. Ouais. Patate douce. Patate douce, des petits goûts sucrés là, avec la viande et le riz. Ah, le raisin aussi. Oh là là. Tout ce qu'il faut pas pour le régime. Ah, bah voilà. C'est le cheat meal aujourd'hui. Ouais, filles. Bon, bah en tout cas, on se dit peut-être à la prochaine alors. Hein. Merci. De rien. Dieu merci. Ta vie, t'as été de belles invités privilégiés, non? Incroyable ça. Incroyable. Allez, on rentre bien. Mora, le petit mot de la fin parce qu'il reste que 4% de batterie. Bon, le repas a été réussi. Ouais. On est content de cette journée. Bah, pour la prochaine vidéo, bah, il y aura encore un autre plat différent que celui-là. Donc, n'hésitez pas à liker, abonner, laisser un petit commentaire. Et on se reverra pour la prochaine vidéo, Inch'Allah.